At Hywel University Health Board, we serve almost 400,000 people across Carmarthenshire, Ceredigion and Pembrokeshire, providing essential health services for physical health, mental health and learning disabilities. Gyda'n gilydd, rydym wedi ymrwymo I drawsnewid gofal Iechyd drwy ganolbwyntio nid yn unig ar driniaeth a diagnosis, ond drwy roi blaenoriaeth I atal a llesiant. Mae'n wneud y cydweithio, gwasanaethau iechyd, awdurdodau lleol a chymunedau, neu cael effaith wirioneddol ar fywydau'r rhain i'n gyfalu ar ei hôl. Nid strategaeth yn unig dirweledigaeth hon. Mae'n alwad am arweinyddiaeth mewn meddygaeth sy'n deall pwysigrwydd, perthnasoedd a chydweithio. Fel ein cyfarwyddwr meddygol gweithredol newydd, byddwch yn arwain ein gweledigaeth ar gyfer poblogaeth iachach, yn ysgogi newid, yn hyrwyddo arloesedd, ochr yn ochr a'n timau meddygol ymroddedig. We need an inspirational medical leader, someone who can build strong relationships, who can advocate for both patients and professionals, and who believes in the power of prevention. If you are ready to shape the future of healthcare with us, to lead with passion and purpose, then we want to hear from you. If you'd like to learn more, then please contact me. Together, we can create a happier and healthier Mid and West Wales.